Wa tu vanu I fingota e oli liva. Siva se teme ina wa e nei au manu. Ia te whea o mala. Le olo ye le angi malu o fisanga. I le alofa maleanga le leo le tua. O le ua whaasoko mai lo to sui fuama lo malosi. O ta sanga ia I lumo nu ai leo tua. I le tua la le viinga. Le whaasao ma le whaafutai. Ia wale le ia vano te whatalo whatuai lo to mamanu. Le paio le ekalesia le paio Samoa. Ia me sei foi le malu mai o le tapua inga I lungo le upeng te whailangi. O tātou whaitapua inga I le leitai au. Greetings and welcome into the house of God. I give you the name of Jesus and greet you in his mighty name. Ia ono le masani lava le neo ekalesia. Ia o mai tau atu leo I foi o tātou uso a malo. Ia alo ia le whairo inga. Le fitufa inga male. Faso le lofa. Turn to your right, left. Share God's love. Tell them that God loves you. Yeah, and so do I. God is good. And all the time. And the le tua. Te miuma. God is awesome. Let's tell everybody. Let's worship, people. Let's worship. O mai tatu tapua I atu I le tua. E tau talatala I lātou. I le malosio au mea I matau tia I oe. O te tau atu foi I lo siri ese. E alofa fua mai ma alofa muti vale le rii. E tele ngese lo no to sa. E tele fo I lo na alofa. They will tell of the power of your awesome works, and I will proclaim your great deeds. The Lord is gracious and compassionate, slow to anger and rich in love. Let us pray. Your love captures the essence of life, which stirs our souls in eagerness to worship and serve, praise you. We stand with great confidence that the blessings of thy Spirit
will make this service whole. May you hear your praises as we uplift glory in the name of Jesus. O lo walofa wa mauti no ai le nei tai au. O le aso fa mai ai le fai salamo. O le aso na fai e lau fio i a mātou oli ma fia ai. Le tua tō mai lau wha manuia i le tāpua inga a whai nei. Ia tele pēle vi inga i lau fio. Ai mausali ai o mātou wha moe lau mālo e wha bavau. O Yesu ke viso le ali o le ola. Wa mātou tatalo atu ai nei. Amene ma amene. E se le mātungo fio le rofo le tua. E ui lava wa, whaalongo foi le tala whaavavau le ni tai au. Ia nisi o le au whainga luenga, 11 na tui le foi. Tina wha le tua o le au whainga luenga. Ia watu umano a vi ia pele tua malonanga le lei. A wao isi o ala o na whaamalolonga mo i ma. Mo foi le psota inga ma whautanu lo manuia le tātu ta māma tua i a tala le lei. O vi inga ia i le tua i le uma i le whaititia, a wā le tua pui. Le tua lo leo ina lo ufale ma lo fo i mai. Le tua i o le tu noa, o lo tu li loa i tā ua i lo nā lofa ma lo nānga lei. O leo le atatu vi ma pepese sa loto i le tua, i le whaaftai, o saunia i le tātu o whepese, o le vi inga i a te ia.
Ya, mauluma pere. Le lofo mana leo le tua ni taao. Fai me fo fai no lei. Mai sere. Nei va yaso tuat. O fo fo e fe nai ma. Tato ka sia e baisho ko na so ai le tato ka aima. O ma wina ana leo le tua ni taao ma to fie. Ma ka lofo tua le sword. Suma tomato ina. Etena, meisia le malu tātou talosaga, o whanaluenga, te o lawa whanawiti. Ia, no maufoi le, ka vai atu le, mātou o whio le tai au, isi le tātou tau aima. Malanga mai Samoa, ka mātina, ia meisia o uso ma kua whakireo e whanau, tui koe vai le tai au, ka tātou wāpala. O se au, o kia e tonu, se tātou tunu e maiso maro, Misi fua se malueno tātou mafuta. Ia, le kere na le tua pasaro ko tono malo de kalesia. Ia, para sesima, te na ye masania de kalesia. Na sianu, moise la vai tilo ma tua o ye la sesima. Ia kono ya ro manuia la tele. Vanga na aile, taso tātou o me tape na bola, sa te naima, nasa tino, to tia foi di forma. O ia so sola, o ia rofa le tua o luira na ona. Ia, la nanga rofa tai si le tua. Ona na rofa ona le lei. Mata mai lava ta mato e ina o lava ta fana. O ia mo ta o le rofa ona le tua. O ia le a rofa le tua. Ma ina pera su ma ona, wa ko da ti. Do matau fo le ta mo se le asu ia wa sa pat fa pe fo na mat. Mo fe au ka o nei masina mo dei vai tau mo tere ta sabina mo o tere faftai ia tule faftai felo tusi le kanisia wa fo inga luenga mai e pe no tu fa fonga i ni tai au e wi lava na tatu longona pele le fainga tama na le fainga o fie ia le ro la ve ina pelo to so i fomo wola ia au la vea i o le tua. Ia whaaftai foi wa, taunga mali e mai foi le sa. Nisi o pa i o aingo ma whai na tātou wheiroa i na malanga ma mau mai. So tātou atunu. Ia leo o taula mai le wha moe. I mi se foi nisi o tau ainga. Woma, e masani o tātou whaitapo inga whaatasi le nei tai au. Ia le umai le anganga whaaftai le tua e o maia. Se tātou sa ini manatu ma, sa ini fisoswani le tua o to manga. Join me in prayer. O upu na to mua i le tāpua inga le tuona la langa i lau fai pese fu mai a ngā ngai. A nganga sa e a fio mai. A fio mai se i pai le lei ai ma pai tonu ai le ne yaso. Ina ia whaatoa i mātou i lau file mu e whaavavau. Mātou ala whai mai lava le tue le vi inga tau i lau a fio.
E ui lava wo ia le mafutanga vatu tu na nofo whaale ainga ma le tangata. Ono le malanga le maliu ma le oti. Le ai o saunoanga lava ia o lau wafio le tua. O le oti o le mātou manu malo lea. E saufa ngā i tutonu le malo e whaavau. Wa leo wa whaamoeina i le nei au le tua. Stasio tina wa lewa na tau tuaina la wafio. Tina ia o lita fia me. Wa e whaamaloloina le tua na ngā luenga i le nei soifuanga. Ma wa tala fo i le tua stasio mātou tina matua. Tina matua le atunu ia le whao. Ua whaapenana, whaamanavaina na ngā luenga. Ma le tele o tau ainga, wo ma e masani, u motu sia le mafutanga, le nei soifuanga. Ono le ngā solonga masani lava leo le ola pe na whamai e le tustala o whailaunga. I ei teimia soifua ma ola ai. E ei fo i teimia whaamuta ma oti ai. Au le anganga o le whaamaloma le whaafutai le ri e. Ua mai ai le itapena ina. Wo o lawe tunga mauma le oti le e manu malo ai. O le ana le matu te moe le toa. Moe le angango le wha ngetia. Awa o le oti o le amatanga leo le wha moe moe. Ai wha aftai le tua wa wha sopolia mai le soifua ma leo lau lau e kalesia. Wha longo ina le neitai au le talo le asisinga. A mata mai lava maunga tele se pa ia alo ma wha nawiti o le nei mafutanga. O lo whapenana maua le soifua mano loina mai lau fio. O nisi lau au whainga luenga na whata otolia. Ia awane sa ailingo se malosi le tua ma se whapoponga le ola. Ina ia soifua tau tua i pea i lau fio. O le ua maua le tala le nei tai au wei uma manuia le tootonga. Na whea ngai ai ma lau au na whaife au fomai atu puola. Whaaftai le tua i le saofia i mātou le neiwa i aso fau. Ua toi te tala i pui pui o lau maru malu ulu fale lau whanau tā puai. Mātou sula ina lau wanga le rei. A wana mātou ta ape le nawa i aso o mawai. Whea ngai le tangata malana ia whatu ainga. Whanau i te tonu o potua onga. A o fale whainga luenga sa ngafa ma le totele. Ia ta inane foi le tau singa o e mātutua. Nā tolo whaangasingasea i tua i o mātou ainga mawhale. O lewa mātou wheiloai. O mātou whaafsanga i tutonu o le whale tā puai o lau fio. O whaamalia ina o mātou loto ma le anganga i lau pule whaasoifua. O lewa puna na uifu ai ma le anganga whaangetia ma le anganga o whaamaulalo. I ei lau o fio vi inga le tua i le au noa. O fuafuanga tau i ainga. O leo wa mātou wheiloa i ai ma mau se masaninga mo mātou tamama tina e o lava i a mātou whanau. O le anganga whaangetia le nei tai hau. Awai, tau le sa ili lava le tua o fufuanga mga luenga mo sa pati. E mautinoa lava ma mātou oe lu fale i lau fale tā puai. E mātou whaafutai ai lau siri ese ma tā puai i lau a fio. Ia wale mawalunga o le ola lo mātou mawina pēha. Sa whenga ilau e kalesia le aso ananafi, malona wha moe moe. Sa ilinga manuia le tu i whafo le ngā ruenga, vi ia la wafio le tua, sa ustaime na mawaileo se maupoponga, au le anganga le whaafutai le lima, le tali sapai o le pai o le atunu, e o lava i wō mai masani le wha moe moe le aso ananafi, le peana mātou whaalongoina ma mōli mawina ia le tua o le whale lea o le whanua lea ma le lauelele le mafuanga o le sailinga o le ala lea le tua na la lafu atu wai lau whanau ai meisi o lau e kālesia. E ui lava na matangi tau muaina pēa le nei o langa o la asia le o ngā tutonu o le tausanga e lea lava lo o folau pēa mātou tau iwi pēa mo lo i mata malingi ai mātou whaafutai ala wafio i pupua ngā futai ai. Awai, o nisi le mautinoa le tua te le tu la fo ia i mātou i teimi whapenei.
Whaafutai e le lango manuina o le mātou pupuanga. I le tuana ala o le musumusunga o le anganga. O lo wha leo ina pēle wha malo si au. Le wha moe moe ola lo maua I lau wafio. O le anganga o le whaafutai le nai le umma. A wae te le tu la fo ia pe te tau mamau. Pe a mātou futai ai ma whita ama tu ngā o le ola. Le li e. Ulo aso mātou le mafuta. Manisi o mātou tau ai ngai o fo lava I lau e ka le sia. E whaafutai mo le nei lau lau e saunia. Mātou mafuta wha le tala le lei. Mātou wheo fo fwai whaatau langa si I lau wa fio le whakoe moe. E ala I le nei tāpua inga le tua. Ua whaitau ina I Samoa I lau wa fio I le nei tai au. Lo mātou tatalo le li e. Anga le lei mai le lei aso. Le wha moe moe ma le lau tele o le tala inga o lau finangalo. I lea whata whaitau langa ma le whalsa. I lea whale tāpua I ma le pulaa. Le li e. Ia whaapupula mai au whafonga alofa. Whao ngā le fatauvaa ma le vai o lau au whainga luenga fola fola. E mamoni atu wai lau tala whaola mo Samoa ma le lalulangi. Whamanuia I le ngā solongo le nei vai aso. Le mafuta mai o mātou tau ainga. Sau malama le tua ma se aso le nei vai aso le ato I taliu le uto. Mātou tatano le ia ia lato folau ma lau wanga le lei. O ma se ai mo maua. Le mafutanga o tuto. E le mawhaio na ngalo le tua. O le a whapenana mātou whaasusu. A ia whaatupu ma whaola mai e lau o fio. Tatalo le tua mo le leo whaavauvau. Mafutanga motusia. Mātou manatua le ainga sa le whao. Ia wale nei teimi o pupuanga ma whaanonoanga. Manatua la o auna le whaifi au malolo, pensione. Ia au tutofa ma le nofo I alo. Na mamalu foi o le ekalesia I Arizona. Ia wale tu malola o auna tina. Ia orita. Ia ma le to tele foi le ie. Wa afi moe le whainga malanga le tua ono le maliu ma le oti. Fetalai mai pea, masulu ia I mātou le tua. I le manu malo o lau o fio. Whapapula I nailo mana malama le tua I teimi tu ngā. Ma le pōuri uli ma le pōngi sao le ola. Mātou mawhau ma le loto I le rofa. Ai meise o mawhutanga o motusia. Ia leo leo ina le whaavavau. Ia ma maru pui pui le whaanonoa. Tatalo mo le nei e ka le siamalo na mawhutanga. O e si la fia le tua. Le soifua whaatutu ngatai le nei vaitau. O ngase tu mau o mātou tino le ie. O whapenana. Na whemau wai ai le malosi ma le ola maloloina I e mātutua. Mātou mamoli atu iau a aolofa. Sulu whai le tua. Alofa mai. O lawa fio le fo mai sili. E le se tasi e wha malia ina o mātou loto. E mātou tāpāla o wha malolonga. Ma mana peo a ao le tua. I le soifua ma le tino wa vai. Ia maputi ngā mea uma I lau a fio ma lo tu noa. Tau to lua le li ie ma I lato uma mato uma. Mo le lotu tele tali ti ngā ai. Ao le whatua tua ma le tuli vai I lau a fio le tua. O le to manga le nao le mato whanau nau. Na mato tatalo le tua whamanuia le ne e ka le sia. I lau au whai ngā luenga whai whi au ma o au. Anga le lei lau au na teitai whono ma le lau. Lau au na ti akono teitai ma le lau. Perstene le mawhtanga ma le lau. Le teitai ma le perstene o le au televau ma le lau. Teitai o le aonga sa ma le ainga le whai aonga. Whapea lau au na teitai pese ma le lau. Leli e o le tino leo le Etena fau. Na tu whaatasi ai lea ma tangata wa ina ai le nei mawhtanga. Ai meise le tāpua inga o le au sina. Leri e whaamanuia le nei whanua. Anga le lei o na tangata. Ai whaailo mai pēlo whaalinga. Mātu te whai ai pēa o louwhina ngalo. Mana tua Samoa.
Angale lei o mātou taitai. Ia whaavai I lau fio le sailinga. Maua pēle tō whāle loto ma le whautautanga e sa ili mai ia te oe. Whaapupula I o lātou wala le tua wāse manuia lau tele o lau whanau ma le lalorangi. Le mawhai na ngano le tua o le tō Samoa. O lo o pui puia le nei sa o le tonga o lo mātou maua. I le nei malo tele I Amerika. O fea le kolope le ie. O lo o tiute mau ai. Ta mai la vea ina lo lātou soifua wha fōi manuia mai. I le tāpua ingo lo o alo whaiwai le atunu. Mātou manatua I lātou lo titonu le to ese. Mātou te le tusilima le ie. A wālo soifua ia ma le ola le tu wha maunga iei teimi e sasi ai. E la ia mātou whai unga. A o soifua ma ola ia le tua le tu mamaina le mātou titalo. Ia sulu ia lo mana malama pe le tai ai Paulo I le ala I tamseko. Ia lātou toe le liu mai. I o lātou teimi o le vai. Ia longona salamo ma wha fawina le wha moi I ati oe. Tupulanga o le nei e kālesia wha manuiha. Malu pui le tua mātou whanau. Sa ili le poto ia o le matau lava I ati oe le amatanga lea. Tō tele a mātou whanau lo whea ngai mata alonga. Ia lofangia le malae ta alo le tua. Ia lawe aina ma puia I lātou. A sili aina lātou maua le ustai ma le whaalongo. I o lātou matai whaia onga. Mātou tatalo mo le malo si ango le neinu. Whaamanuia I ona whale ma ona tangata. Ia whaima mea sua malia I loto me whilangano. Le mātou o mai e tautua la wafio e ala le nei e kālesia. Mātou manatua le lalo langi ma ona pupuanga. Tamba, lo mo mia lau file mu. Se whatoa file mu ai le vevesi. Ma le whea inai o lo iai. Fo ia mo I mātou lau file mu. Lia mātou maua le anganga o lau fio. Lia maua ile no fo whea fani ma le whetau siai. God, we come to you and we ask for coverage. We ask for your blessing to strengthen our faith. Let it withstand the storms that we encounter and live in each and every day. Give us the faith that moves mountain. Grant within us the assurance that the love of God that was there for us yesterday is the very present love that is here for us today. Teach us how to love just like how you loved. Teach us how to serve just like how you served. Let us be about our community. Take away our selfish desires. Let us live for the sake of others. Grant us the wisdom so we may encourage, uplift, not tear down and break down. As we part ways today on our journey of this week, guide us to safe passages, O God. May the love of Christ be reflected on the way we live. Last but not least, we bow down before as broken beings. With our sinful natures, we ask for cleanliness. We ask for your forgiveness, O God, for that we have sinned and we continue to sin. O le ifonga le li e whamangalo mai. Whamangalo mai. Ma whatonu wala mai pēla wa fio. Ilo mātou wola. Ia mamama mangalo I mātou I le lofo la wa fio. E pēo na whaino ia Yesu Kiriso lo mātou li whaola. Wa awala tuwaina mātou tatalo. Amene. Ma amene.
Tātou tue pese atu le pese o saunia lau fai pese. O le viinga i le tua. Ole, feitau ino le tuspaia. Tātou mulmuritai ale tusi o le feitau aso le kalesia. Le alawalo o tātou iai le whailaunga. Whailaunga le matau poeono,
Au le amata mai le whaitau mai le whaupumomua se o atu le toi whaiupu. We are still abiding and following our church lectionary. We are still in the book of Ecclesiastes, chapter 6. We will read the entire chapter. We will be reading it from our Samoan Bible. Whailaunga le mata Tofaeono le whaupumomua se o le sifuruma le lua. Tātou whaitau e pēna masani ai. Whaafonga maia. Ia whiong pa ia o le tātou tua. O lo iai le mea leanga ua o iloa I lalo le la. Toa tele fo I lea I tangata. A whai e whanau e tangata le to selau, e tele fo I tausanga e olai o ia. E tele fo I aso o na tausanga. Ai le malielo na lotu I le lei. Ma wale ai fo I so na tunga mau. O te whape ifo, e sili I te ia, le ua whanau le au. Wale leo fo I ia le la. Wale I loa lava se mea, wa sili le file mua le na I lo le tasi. O ngā luenga uma le tangata, mo lona ngutu lea. Ai le malie lava le manao. E sili ona le lei o le mea ua maua mai I le mea ua manao iai le loto. O le mea fatauvaa fo I lea, ma le ai I le matangi. E tele lava mea e whaatele I nai mea fatauvaa. Se ale mea ua maua I le tangata. I have seen another evil under the sun, and it weighs heavily on men. God gives a man wealth, possessions, and honor, so that he lacks nothing his heart desires, but God does not enable him to enjoy them, and a stranger enjoys them instead. This is meaningless, a grievous evil. All man's efforts are for his mouth, yet his appetite is never satisfied. What advantage has a wise man over a fool? What does a poor man gain by knowing how to conduct himself before others? Better what the eyes see than roving of the appetite. This too is meaningless, a chasing after the wind. For who knows what is good for a man in life? During a few and meaningless days, he passes through like a shadow. Who can tell him what will happen under the sun after he is gone? Le tuo le poto, le tuo le tumau ainga. Ioe, a wina mai le angango la wafio. Ina ia fata mau ainga ina lo matu iloa. Fa pupula mai lo filangalo. Teach and make us understand so we may grasp hold of what your Holy Scripture says for us today. Ia tu mau ia te oe o lava viinga. Le fa manuma le fa netanga. Nei se ia o le fa vau. Fa vau lava. Ele uma le angango le fa ftai mai ana nafi. Ma lo le taupati le kalesia. Fa ftai foi le finau.
Malo fo I pule le pa io le atunu o mainga. La tona tali sa paia le wha moe moe. E le moa se avanoa e wha ilo aile langona le ka le sia. Ai vea ia le nei avanoa. A vatu ai ma moli atu ai sa matu wha aftai wha le au au. Tu sai foi ma lo tu fina ngalo I le tu o ma le ngaloenga. Wa fea ai le nei e ka le sia mo na whanua I lo tu wanga le nei. Ua fiso swani le matu vai vai. Sau stay me on a whaafonga I lea I lona wha maupoponga. Au le angango le whaaftai wa sila tanga I le tua. Ma le mātou to tuli le tua anga le lei mai sanga whaamanuia I la tau. O e na alofangia ia ma fiso swani mai le whaamoemoe a lau I ka le sia le Etena phone. Ai, se I tamu whai atu se whaasoa. A wale le whaamoemoe le leitai au. O le o tātou toi mafuta wha le anganga ia I le mawhauwhaunga le tu stalo whai launga e whatatau le ola. O le alawa lo whaavae o na mawhauwhaunga wha mai e fatauvaa me uma I lalo le la. That's the message you're going to be hearing, and you could see it and read through the whole book of Ecclesiastes. Everything under the sun is meaningless. O le fia whai tau fo I le tusi a whai launga. E ai fo I te me wha os whaia I tā ua e. Se I tā whai atua le tu stala. Sale. Tu ese o langona malo vai masai le o langa. Awa o le o langa lelo so I fuama matu wolai. Tell us, write to us, I nisi tu le lei o le ola lea. Ai wa lava nale, tua inga male. Ia male, tua whaleanga le o langa male. Fumai whatauvaa me uma. Wana o le whatauvaa. Mai whatauvaa leanga, fumai o mea uma I lalo le lae ai le matangi. Le message leo lo a mai mata uma o le tusi leo whailaunga. Ia atonu I mana ia fo I nisi tu. Mana ia fo I le whaasoa ono langona I winga le ola lea. Because what happened then, it's still happening in our time today. Mana ia lona whaasoa se tausa ili ai po whea tonu lava le manu leo lo tautuli. I le mawhauwhau le tustala po Solomona. Si o le mele o le repetitious. Saying it over and over again, repeating itself. Whaungama to whaungama. The using of the phrase of the figurative speech, that there is something, it tells us that there's something that the writer is trying to instill. O le mena le I loa le tāua. E ia le wheau le lo turi loa o le tustala. He's trying to instill within us as we continue to study the book of Ecclesiastes. Masalo lona wha mamafa. I tātou nau I mea e sili ona tāua I le ola. I tātou I loona whetu nai. We need to know how to adjust mea o leo langa I te tau na turi loa. Prioritize wha mamafa le mea tāua. Ai aua le mea e le tāua, aua le wha momoina. Whetu nai le ola. Ia, ai me se ai foi o mea au na tātou la whai. Awa I leise au ngā. Fo mai le tātou matua wa o whiliwhilia le whai upo iwa. Fo mai e sili o le lei o mea wa maua mai. I lo o mea e manao iai le loto. Awa o le whatauvaa fo I lea. Ia o mea ia e manao iai le loto fo mai e ai le matangi. It says better what the eyes have seen instead of the wandering desires. Because that is too is futile and it's just in the pursuit of the wind. In the most simplistic form, our text can be defined as such. It's better to have what we have rather than longing for something that we don't have. E sili ona le lei o le mea lea wa maua yo a ao maulima I lo o mea lo o tuli matai manau ai le loto. Ona whapea I leo le tātou manu lauti o le matua po o le theme of my discussion this morning, soifua I le fua whatatau. My theme of discussion is live
accordingly to the means. Changing. It's a very important subject, changing. Changing seems to be a hot commodity for us today. See, because we all seek changes. Many of us today, we're also negative and discouraged because we don't like where we are at. We are not satisfied with what we are and what we have. We always want more. We're always fighting against something. We have this will to change, this eagerness to change. We are always trying to go out there and grab something. Changing ourselves. But what's quite evident, and I've learned, and what I've come to find out is that God is more interested in changing us rather than changing our circumstances and our surroundings. Live within the means. Au whatalele ai mo natu I le whaasoa le tua leo I o au maulima. O lo whaasoa mai le tātou tusi whaitau. Fo mai o le tamau ainga le whaasoa mai fo I o le umi o le soifua. Ia ma le ainga manuia pen fo mai le tusi whaitau. Mai ele au ngā me ia. Ele au ngā me ia pe a whai ele maua I tā ua se fia I asu taitasi. That's why I use the term o le ai o le matangi. Because we will never be satisfied with me ia. Ala mafuanga tonu lava lea I le vaenga leo la natusi. Olo matua tu papo e ele tupo Solomona. Awa o ye le va ai mar sirsila Solomona le wa amata mea. Mafa mamafa I tangata leola. Ele io ia le manosi. Wa amata na fa na nau I mea ele o au sia I lo tatu manosi. Ai wa fa fatauvaa ma fa tua nai. Fa manuianga ma le fa soa le tua o ia latu a au malima. There was a time Israel wasn't so great. Le vaitau fa mai wa pa uma ulalo I leo la mi o tonu a Israelu. Vaitau o le atangia I le lofa fa mauni o le Israelu anga I ono uso a tangata. Io e lunga ala lo na tatu savalinga le nei ola. Mai leo teimi uma foi ma fai na tatu tali papuni ma tali atu I puponga ma fai ngatalo o tutupu mai pea. O le anganga o le tustana I avea malu I tau. For my lola fatatau. We need to learn how to live within our means. Lola fatatau. Lola I le fua fatatau. Lola mafitu nai I mea o lo o yailo manosi. What's before us? Italia mafamalia ina I mea o yai. What we have. I lo le fa na nau mang sala tu ai loto. Ia isi mana onga ele I o ele ta malosi mo le tai loa. Si e au mai le tuale. E au mai le tuale le fua fatatau. Le fa polpolo mo le fa muliola. Le fa toe. E o se fua I titi ma fatauvaa e pena fo mai ai le failaunga. Peitai la tau te sue foi masaili e le maua. Pela le fua fatautau le tua. Le fua fatatau le tua. E a mai e tau si e le ola. E titi e fo mai mutua whaamalia ina. Le mate la ino le ngalala. O le fua e auna. Na whaamalia ina I le tangata. Ma musu ailo na manao I me tele lo I aile ang salama le amio whapipio. Fo mai le tustala. Le mafuanga tonu lava leo o mafia le ola le amio tonu. Mai o tau masua atu ai foi ma le ipo le ang sala. Onu o le whaamalia ina I le foa I le tua. I me ta tau ai mo le ola. Fo mai le tamatua. Se e sili ona le lei o mea wa maua mai.
I lo le manao o le loto I mea e leo iai. Talo fai a Israelu. Talo fai a Israelu fa mai wa. O to oto le fua le tua. Ai wa whaatinoa le fua whaatitau le tangata. La le mea no oi. O le alo na tau nuua. O lea ua whaita toa le whainga tāma pōponga o leola. Whamai o lea ua le whaita toa le teimia le tua. A wawa omana tu umata manga le tua. Le teimi whaatulanga le tangata. Mai wale I lona fitu nai. A wafo I laelo o tānu mia ma whaana nau le loto. I le fua whaatatau o le tangata. Ai le ua whaatuatua nai ai le fua whaatatau o le tua. O loo I o latu a au malima. E matua maniti lava le tino pa o ina to mai le fua whaatautau o le tua. Ono o le ola o le fua tatau o le tangata. Io e leo fi ai, se e vale le ola. E vale le ola pa le ile tu I le ola. E fatauvaa ma ai le matangi le ola. Pe ato ese le fua whaatatau o le tu le tangata. Pe ato ula fuai le fua whaatatau o le tua. Ai sa ili le fua whaatatau wha le tangata. Au le visili la. O le ala le fua whaatatau o le tua. Wha mauni. Le rofa. A miotonu. Ia I lola I mea ua iaio o au mau lima. O le whiau le tala le leimo I tātou I le nei tai hao. Se e manui a tau mawhainga. Manui a tau mawhainga ma le tau singa o tātou whanau ma ainga. Pe a tātou wha moi le whatoetoe ma le wha muriola le tua. You know, God may not give us the world, but God gives us just the right and perfect amount. He gives us the right portion just to navigate us through the trials and tribulations of life. O le fua whaatatau wha le tua. O le fua mai a foi le ola wha maoni. I mea ui o lima. Marenga lue le wha longonongo tinga. O le fua a whai e te whaia ma le ami o tonu. E te le toi mama sangia ai oe le lumanai. We're in a season of, it's a challenging and trying season. Tatu I ele vai tau e, a le wha utauta le lei. Ia e te whea tuai lava ma le tangata I le polonga ma le mativa. Le vai tau e, ma alosi e ai le whaalu, le spend. O sili atu ai le, o sili atu le nau ma le manao tele I le. I mea, e le o iai, ai le o. We go beyond our limits. We've exceeded our boundaries. We know we can't, but we still try. The danger of that is that when our mind's out there for something that we wish we longed for, we have tendency of losing the blessings that we have before us. O le tātou tam whai ai le isi a wala e. O le atangi ai le ami o tonu. Upu a le tunu ufa mai o le fuata malo na lou. O le aswa malo na ai. Le mamoe au fua I le tua e osi e le taulanga. O le nā lava. Ma le tua foi le titalo le li. Ma ia fua I mai I mātou I le aso nei. Mea mātou tim ai e whaatitau le aso. Ia fua whaatatau o tā ola I le fua I le tua o tā maua. O le whaapolpolo ma le whaatoetoe a le tua. Wa lava ma totoe lea mo I tā ue whaamalia ina. E whawai a inga. O le manao tele. O le whaasoa ma le whaapolpolo le tua. Wa lava ma totoe le e ati a inga luenga. Whaamausali ai whaalaputuputonga. E tuli matai ai le whaamoemoe le tangata. O le nau ta inga o le tai au se fua whaale leile. Lo soi fuanga. Ma lo wola. I le fua whaatatau o le tua.
See, if you want changes, if you want to see God open new doors, we need to make the most of what we have right now. We will never be satisfied in life. Hear me out, kids, the youth of Samoa. We will never be satisfied in life if we cannot appreciate and value and be satisfied with what we have now. We need to learn how to utilize the blessings that God has bestowed upon us. And I must say, He has given more than enough. He has given more than enough to assist us and carry us throughout the days of our lives. I just pray that we're not like the Israelites back then. They were so ungrateful, so unappreciative. They wanted more when they had plenty. The downfall was in their quest for more. When they went about their ways of getting that more, there are ways that was distant from the love of God. Nothing of God's nature. They wanted to change their life circumstances without realizing that they needed to change first for any changes to occur around them. What am I saying? I'm just preaching that we need to live in according to our means. It's great to dream big, people. I'm not telling you guys not to dream big. But remember, we need to live in the present in order to reach those destinations. We need to change our outlook, our perception of what we have, value them more. We need to value and appreciate what we have and who we have in our lives, our families, even around our surroundings. We need to utilize them to its capacity. Be creative, be open-minded, as well as taking into consideration those who surround you. Wherever you are right now, know that God has put you there for a reason. Whatever you have, know that God has given it to you for a reason. See, it's when we understand and accept that concept and the truth to it, our moods won't go up and down depending on our circumstances or depending on how others treat us. We'll be stable. We'll be firm. You will be consistent, and boy, God loves consistency. Only then you will know how to value and appreciate everything you have and all those who surround you. O le fua whātatau lava lea le tua. O le anu whamaya. Na tautau wa Iesu I lunga le sātau. E tautau le sātau e vai lua I nai le ia pui pui o le malu. Le whailonga o le solo ia ma le sailuaina o le fua whātatau wha le tangata. Aia e malo hai le aula whamangalo. Ma le whamanuia o le tua. Ina o toi soi fua manu malo no nā talii. A o le tātua li I whaola. Le aunga o mawhauwhaunga ma le tūlai le nei tai au. Le maonga o le anganga ma le tatalo te wawe pēa. Ia manuia fuafuanga. Ia manuia fuafuanga ma whaatataunga le nei vaitau. I le alofa mai o le tua. Mai a le manu lauti. Soi fua le fua whaatatau. Live according to your means. Don't overlook the blessings that God has given you. Don't overlook the blessings that God has given you. He has given it to you for a purpose and a reason. If you don't understand it, go search for it. Ono le swafaleli. Amen. Tātou whai ulu nei sauninga le pese. Saunia le tātou ofe pese.
Tātou te talo mo le fuai. E mita whaia e le tua le anganga ma le loto. O wa wha malia ina i lau wha sopa ia. O le wa to ai ainga. A tia e ainga luenga. E o fo i lava i wha nau. Na ngona le anganga wha aftaita ma. Ono o au wha manuiaka. O e tō lau ina mo i mātou i le aso ma le aso. Ai wa e se taofi le ia i lau whanau whatuatua. O le atunu tāpua i le nei tai au. O le awa mātu le leo ma tue whafo i atu. O nisi o au mea lofa ma whamanuianga mo i mātou. I ne ia o ngā mo le ngā luenga te mā. O lau tauranga lea. Ia tō lau whapa ia. E o mai lau whamanuia. Ia turi loa i lātou le tua. Ma walo whai mese ai fo i lo wanga le lei. O e na saunia le nei taulanga mo lau o fio. Ono Iesu ke wiso wala tuai na mātou whainga taulanga. Amene. E tunai lava ma le ngā tawai mane le paia le tapoinga. Tapoinga manu le tua le nei tai au. Te manatu e. Ame le vasa. Ni te inu o sora. Ni ngau manu atu le tai. Le leo e alo le kai masa. Sa na lafo. Ana lafo le tana le lei ni nei asu. Ia leo a whaafonga le paia le tatanu. Ai bese le whaafonga samoa. Ni peau le ea ni nei tula. Tai au. E leo mai vai tu sui. Ya le suatu le suma le toina, suma le tetai ni tai au. Na mesi le manu le palesia. Pa tai samoa. Tu mai le tunu. E mesi le o fai ngā luenga o ia ainga. O mai masani fai ona. Tu fatas. O tō whinano mo tanto lotu. Ia wāi tau si le tua ni ngama whaafitai. Nei asu manino. E asu te aua. Wā lele wā.
Mangalole monoli so vai. Ole ni tayao. Vai o mata sama e o mai marosi no puna. Ai le. O mata mo fiel fa mo moi. Ya ena ta tunga yai so mo toi. E wale ta pinga le tayao. Mo le toile nga fa tai so mo toi. Ya wale nga luenga le fengofie. Ya lo famia le tua. Maulo au lele. Mawalo manos. Mawale to fa le tua. Ya wana wenga lo fenga yai. Ya wana me betau. Ole nga fatai le lu. Malofa malos. Na wa batu te nama le mare ave. Ya wa fuanga sa fenga yai ya sona. Unto masosia. Sia le lima mafora. Awa inga whamongoi. Ia tautu mai. Ioma le telefono ma le rau. Ia wale whamongoi le kalisia pēn fukoin. Ia le pauloa ina le tua. O tō lima koai. Ia le tua. E sa wai whamongoi a le kalisia nafi. Nalo vai tano vai le tua. Ia sa whamongoi ina le. Se aso mo sola. Whamongoi foi le atari. Ia, wa foi le luz fatauvaa. Le vai mai nisi suia. Toa samoa le taia. Tato foi tapuina le lofo le tua. Le foi tato fai. Ia ma trena ia besi ma le tausi. Ia le taia besi tawaima. Ano pa tai le taia. Ia besi foi o tato. Ama tuoi. Alam fanau le tu Georgia. Malole. Taia o fai tato foi tapuina fantastic. Am le tua, o foi. Ya tausi ala le foi. Se mira tato lu. Como foi le neas. Ya wale. O tama le kalasia menis nisi fo. Ia ia ma leo le tua mira le neas. Dai. Toda a civia se leu na o ano pastai, mas escuma a quando quando nós fomos lá na leu de tua foi para a ruína da foi foi fora de Yasu ya o Yasu não está lá como foi de Yasu mas eu vou falar por mim vai dar na no arco tato foi na lá foi lá como o arco lá foi como de Yasu o eu ia na o arco le o sino na buena área de ojo como el tato matua por demanda ya eu ia lá para ele ele vai a vez por tanto eu vou morrer mas ela está lá o ojo a pouco porque ele foi ele Luz foi a todos os beatos, duas se lá está lá, aí, o filho se lá está lá, mora que o Simão na buena área de ojo de Yasu, aí, mora que o Taulama, e a europeia, né, que aí no Paraguai foi na Taulama, e a que mais foi ali, se lá está lá, o Jeffrey Mono se lá está lá, o Taulama de Yasu. Ai, no tato seni. Ole tomatoina. Duas salata lá, na toina e Torres onos fruta lá. Mamarolo ya Tony Ocala salata lá, na Marolo ya foi Japo, toina Marolo, dos fruta lá. O como te dice cono, limos fruta lá, telefono, vai, se lagos fruta lá, onde tu lá, dos lá, e auto passa faz lá, o que se notamos dos lá, do Samoa, deu duas lá, passar se mais soa, dos lá, vai se meado, duas lá, troco se rua faz lá, o puleali, vai onde vimos lá, que pegou duas lá. Vai para pouco, vai a vez pautando, se lá para lá, Ailao Tofaeono,
Duas pulutala, se pui pulu, pamartanau, so se pulutala. Itima, Ariana, se pulutala, Rose Mono, se pulutala, Pastoral, se pulutala, Pastoral, se pulutala. Ailao Tofaeono, duas pulutala, Pastoral, Tofaeono, duas pulutala. Olha, tua e a fei, Itael, se pulutala, Reverend, pulutala, Vito, Itael, pulutala, Dola. Itael matala Gili, Itael matala Nara, Itael matala Time, Itael matala. Tato maputa foi manisho na yogato, ai mais mai, fai a tu mo pailoa, le maputa de yasu, tai como ele dimos por lá. O dia a lo passa tai mo se por lá, o sita oro se por lá. Chaplain, Mono, he was a Pumutala, Victoria Tofaeono was a Pumutala, Christian Bell, Limatala, Tain Bell, Limatala, Dana Mono, Manau Pumutala, Maria Pautea, was Pumutala, Limaria, Fast Pumutala. I find the Pumutala, by Church Beatu, Limatala, Vasas Beatu, Limatala. Pamahalo kutasi escola de prática aí uma puta de Itael, se lá está lá, bastante. Então se beato os puta lá, se o pai Tofaeono, duas puta lá, feiam se lá está tudo. A fome se nem Itael, que é na do lado, tele do voar. Já o outro leu de acordo com a forma na dona de Yaso, eu tenho isso com uma coração lá. Tele ia na populana no meio vai tal parecia tá tama popular como ia fazer o meio tá tama e por forma faz uma animação da específica do gato olhar como gato uma tal lei que são lei e vamos pouco botar no programa atual gato para lei ia arena na o quadro tá de tomato ina todo isso ina e essa morta para mais tempo e a ter uma moça we are o forma de aço tá aí o gato uma uta mas o malo parecia matemática para mais o we are o forma de fare por favor de aço é a morte ter tá Ole, vai aso mo le atatu le fatasi ai. Matu uale, tatu maftanga no le famo mo le mtanga luenga. Le fatau no waile, fela nga inga le mtanga luenga. Ia mao e fai lotu yo le sunga tu ina ia yonga. Ia ole ai, o mano faso foi ma le manu lo fenga luenga. Ia ole a, se nga ia la to mo te ingol sa ninga. Ole samo mo foi ene. La sao le ainga le olo anga te pena pea le fa moe moe maftanga te ma le fiongo ti akono ma matu whanau tama e ta ia le tatu sauninga i le sao mo moe le tatu island wear ia na ua umana watu le whaalinga ma le whaasitilanga ma malu maftanga te ma tatu uma whanau tama ia whaamuli mai pia mai anga luenga umana wale aso ia te muli ia tatu le whaasalonga na foi wa watu le whamoe le tatu aonga tu spaia. Ai le asololu, le lava lo ngā solo malie, ia na o le whamanatu, ia whamahalo losi mai. Whapea foi le tatu aonga sa whamahalo losi mai whai aonga, ia wa, fiorolo nei whanau, ia o le lava whai aonga. O le mawhai ai foi na whatau no ole, tangata matutua. Ia ai, tonu lava i le onge o whengaluenga le. E ngā luenga le tua, e whamalolosi le tātou whamoe moe. E a watu le whamaloma le whaafutai le o whaipese, ia wātā penanga le tātou ngā luenga le neitai au, ia o iana to ngā o ngāo lo whaangasingasea ma, o lo tutuangia foi nisi o le tātou ainga le o whaipese. Ia whamalolosi whaafutai le tātou whaipese, ai mese le ia o le o whaipese, ia e mese foi le fionga ti akono, le o lo whaasino e le nei tai au, whai o le mātungo fia le tātou whale, ia no o i lava le whaamamai tua le tātou potifono, ia e watu ele angang whamalo asi mo le tō vasenga, ia le nei ngā luenga whita e le o whaingo fie,
Ia lo tu whaamano rosi ai pe I le sapati ma le asusa. Avea ia le leo whai masui o le tinao le ainga. E mamoli atu le whaamaloma le whaafutaitele. I le paia o le. Nau sunga whautanu ma. Le sunga whai ase me atu wa. Whaalongo atu a le o malo lo lava le anganga alofa. Ma le manatu mai a wāwhoi le tausinga o le whaiwhi au le nei e kalesia. Ia e whaapi atu whoi ma le anganga whaafutai. Ia o e na whaitaulanga e me sei whoi tūlanga o le tātu sene. O le sene lava ia o le mokesi lava lea lo tātu tau mawhai ai. Ia o le tua ia o le manuia. Whalongolongo atu alo o tō ngā pātia. Ia o wāle whaamoemoe le ngato le nei aso ana nafi. Ma le tele o aso tātu mawhutanga. Ia o whailea matuli vai. Ma mātuto tuli ai lumo le tua. O tangisia le whaamanuia o le tua. E roo maila na whaasoa malonanga le lei. Ia tali foi tau wai lo tō whaaloalo mai. Ai me se ai foi lo tō lima ino le whaamoemoe le kalesia. I le Etena whaunei. E whaafutai tele o tātou whaitapo inga ma le sunga ia whailoa ma. Ma le whatua. O I la ua ia whaatamama whaatina ai tō o Samoa. Tama whana ma lawe Samoa. O lo tiute o I Georgia pēna mau e le whetalainga ia asi. E vatu ale anganga o le whaafutai. Le whaamoemoe a se me atu a e wa vea ma whailoa inga. Na maua maitala I le whaamoemoe to manga atu ai nā alo ma whanau le tunu. Ia e lea lava le o tūtamana le lua whaiva. Mulo o mai foi le nei vaitau e moli maule. Ne aso fia se me atu. Ia ua whai ma aso tātou whailoa. Ia anga le leile tua I le toi taliu. Ia me se ai foi le taape atu le kalesia ma Samoa le nei vai aso. Ia ua foi ngā luenga ma fuafuanga ma sani. Ia whaamuli mai le kalesia. Au whai pese. Ia ma le mafutanga ta mama le whanau tama. Ia o le whaasolonga le nāmo le mei aso. A o le lautele. Ia manuia toenga o le sapati. Manuia mafutanga a inga ma whanau. Ia manatua pe o tau whilangalo ma loto. Ia o lo whaavauvau ma whanonoa. Me se foi le whaato otolia I ngase le whaingofie. O le pa o le ekalesia mo tātu a inga le nei vaitau. Ai o le a whai o le tātu sauninga I le tatalo. Ia maulunga pe le veinga I lau fio le tua. A wā o lau fio lava. Na whaasino ala I le nei tāpo inga. Na awina mo I mātolo wanganga. Le na whai mataitai I le nei whaamoemoe. Wa whaalongo ina le tua le a au foai. O lau e kalesia ma Samoa wa poto I le nei tai au. O lau taulanga lea. Ai na o le nei le tua o lau whaasoa mau whaamanuianga. Ia turi loa I lato umma. O le amatu ta ape. To e foi le tangata I lona whale. Whaawau mafutanga. Nisi foi o matu a inga ma le mafutanga le nei tai au. Ia o le a fau malanga le tua I le stete ma le a ai. Vai lua tutusa mo I mātou lau whaasoa. Ia iailo wanga le lei to tonu o lato whale mamota. Ia tupu tā lau I to tonu o mātou ainga. Ia soloane le tua ia mātou whanau. Ia lato soifua ma mātou wola I le mautinoa. E te le tau ma mau mai mātou. Ia tu mau mai I mātou nei. Samoa ma le lalo langi a toe le manuia ma le file mu. O oe le tua le tama. Le alofa sili ese o Yesu ke viso le mātou o le I whaola. Ia o le mafutanga le motu sia ma lau lava nganga pa ia. Ia I mātou nei se I o lava I le whaavavau lava. Amene. Oh,